Bonswar, nou nouvel an Kreol, ozordi le 1er Zen. Annou vwar bann gran tit sa bilten dabor. Lekol Perseverance i ofisyelman ouver ozordi a lokazyon lafet zanfan. Dapre Air Seychelles, apartir sa mwan pou annan nouvo pri tiket pour bann vol domestik. I pou aprezan pli difisil pour bann travay ladwann detekte, pli fasil pour bann travay ladwann detekte bann fo prodwi ki antre dan pei, sa apre ki Konsey Minis in aprouv gid ek prosedir zofisye ladwann. Nouvel an detay aprezan, lekol segonder Perseverance in ofisyelman ouver ozordi, zour lafet zanfan. Prezidan Danny Faure ek Minis pour Ledikasyon, Devlopman Resours Imen, Jeanne Simeon, ki'n devwal plak louvertir oubyen plak komemorativ. Menm si sa lekol fek ouver ofisyelman ozordi, bann etidyan i deza pe al dan sa lekol depi Zanvye. Kiara Alcindor ek Lara Beauchamp i de etidyan S4 kot lekol segonder Perseverance. Toulede ti lekol Mont Fleuri avan. Mon vreman kontan akoz nou'n batir sa lekol. Mon swete ki manrmay i ava pran byen avek sa lekol. Mon kontan mon'n vin lekol isi akoz i pli pre kot nou reste. Apre nou'n zwenn nouvo dalon, bann nouvo mis. Apre nou vin isi pour nou determinen dan nou letid. Kiara ek Lara i parmi sa 596 etidyan ki an se moman dan sa lekol. 291 i bann garson e 305 fiy. Zot in selebre lafet zanfan ozordi dan zot nouvo lekol. Bann selebrasyon in konmans avek seremoni louvertir zot lekol. Pour mark sa lokazyon, Prezidan Danny Faure ti osi vizit sa lekol bomaten ansanm avek Vis Prezidan Vincent Meriton, Minis Dezinyen e osi responsab zafer entern Macsuzy Mondon, Minis responsab pour Ledikasyon Jeanne Simeon e lezot envite. Lekol Perseverance Segonder i en lekol rezyonal ki regroup bann etidyan sorti dan omwen kat distrik. Sa dan li menm i montre sa diversite ki egziste antre zot konman etidyan. Zot diversite i sirman en lafors ki zot devret maksimiz lo la. Ti dan prezans bann etidyan sa lekol ki plak pour komemor sa louvertir ti ganny devwale. Direktris sa lekol, Cécile Marcel, i dir ki pa'n fasil pour met en lekol dan sa lanpler an mars. Nou bezwen bokou sipor kominote. Nou bezwen bokou sipor paran sirtou. La mon pe lans en lapel avek bann paran. OK, tou sa ki nou fer dan sa lekol, nou pe fer li lo byennet zot zanfan. Nou pe fer li lo byennet tou zanfan lekol Perseverance. Nou pa pe fer okenn zanfan ditor ler nou vin ek bann nouvo lalwa and what not, me selman nou pe fer li pour byennet zanfan. So alor, mon pe demann korperasyon paran e mon pe demann paran osi pour vin ek nou, vin zwenn nou, pour zot kapab donn nou sa koudmen pour nou kapab anmenn sa lekol lo en lot nivo. Orizinalman, letan premye pyer ti ganny poze, plan ti pour ki sa lekol i pran anviron 900 etidyan. Malgre sa, sa lekol i an se moman kapab pran anviron 700 etidyan si zot transform serten lasal an laklas. Ordinerman, dan en laklas standar pour en lekol segonder, nou pran 30 a 35 zanfan. Me dan sa lekol la, nou pa'n anvi met plis ki 24 etidyan dan en laklas. Se sa ki nou'n bezwen redwir lakantite manrmay ki nou'n dir nou pou pran. E deplis, sa bann laklas, son grander li menm, i pa ti pou antre 30 zanfan dan sa laklas. E pour nou, sa i aranz nou byen, akoz idealman ki nou'n dir, 24 a 25 zanfan dan en laklas i pli bon pour kapab pli byen manage. Prezidan Faure, ansanm avek bann envite sa seremoni, ti fer en letour sa lekol. Parey bann lezot lekol ki Prezidan Faure in vizite ozordi, lekol segonder Perseverance in osi ganny en donasyon atraver fon spesyal pour zanfan. Sa ti en konpiter, en masin ki enprim papye, avek senk ban. Ver lafen bilten, nou pou anmenn en reportaz pli detaye lo vizit Prezidan e bann aktivite ki'n annan a lokazyon lafet zanfan. Lakonpannyen Aeryen Nasyonal Air Seychelles in anonse ki apartir sa mwan Zen pou annan nouvo pri tiket pour bann vol domestik. I dir ki sa bann nouvo pri tiket i varye, ki pou anmenn plis swa pour dimoun ki pe voyaz ant Mahé ek Praslin. Sa logmantasyon i pou asir profitabilite Air Seychelles. Apre 7 an ki Air Seychelles pa ankor fer sanzman avek pri son bann tiket avyon pour bann vol domestik, sa lakonpannyen pe al entrodwir bann nouvo pri tiket pour sa bann vol. Air Seychelles i dir sa i akoz pri fer biznes ek vwayaze in sanze e an retour zot bezwen adapte avek nouvo marse. Enn bann fakter ki'n fer pri sa bann tiket ogmante i pri karbiran ki'n monte. Kathleen Payet i direkter lavant e marse Air Seychelles, i dir ki par egzanp en taksi sorti Airport Pointe Larue pour al Beau Vallon i kapab kout plis ki en tiket avyon ale retour Mahé Praslin. Air Seychelles in anonse ki le 12 Zen pou annan sis kategori pri tiket pour bann vol Mahé Praslin. Pri tiket i konmans 550 roupi ziska 2365 roupi pour bann vol ale retour ant Mahé ek Praslin. Avan, pri tiket ti zis 512 roupi. Pe ofer plis swa Seselwa pour kapab book en tiket lo Praslin. Pli enportan osi, zot pou kapab book sa bann flight, tou sa bann pri, sa sis pri, zot pou kapab book li byen, byen boner. E i pou disponib nenport ler dan sistenm. Sa pou donn zot sans osi pour kapab plan zot bann trip lo Praslin byen boner. Par egzanp, nou konnen pour dir dan letan le 15 Out, i annan en gran demann lo Praslin, savedir zot kapab menm aste zot tiket boner a en pri ba pour travel ale retour lo Praslin. Sa logmantasyon, mon bezwen refer sorti, i pa zis pour rezidan, me nou'n revwar nou pri an zeneral, non-rezidan osi, nou'n revwar nou pri. Sa pri lazistaz, i en keksoz ki nou ti pe diskite, se en prosedir ki nou'n diskite dan plizyer mwan, e nou'n ganny laprouvasyon gouvernman ki nou shareholder. Pandan bann letan ki i annan en kantite dimoun ki pe vwayaze pou depan lo lakantite plas ki i annan. Madanm Payet i dir ki pri pou sanze depandan lo lakantite letan avan avyon i ale, osi byen ki ler bann plas i ganny rezerve pandan lazournen. Bann vol enternasyonal, parey ou konnen, i annan plizyer klas ki available. I annan sa ki pli bon marse, apre i mont pli o, apre i mont pli o, i mont pli o. Be nou, i mars parey pour nou, lo Praslin. Si i disponib, ou kapab ganny 550 roupi. Si sa 550 roupi pa disponib, ou a ganny sa enn ki vin apre, which is 795. Mwan, mon krwar i en bon keksoz, parey mon'n dir ou, nou pa'n tire sa pli bon marse, nou'n zis met 38 roupi lo la, i parey lannen pase. Okontrer, i en lavantaz pour Seselwa akoz ou kapab ganny en swa. Ou konpran, ou kapab ganny en swa, si ou pa pe ganny sa enn plas, ou annan lezot plas ou kapab peye. Avan sa, nou ti annan zis en pri rezidan ki ti 512. La prezan nou annan plizyer pri ki available pour Seselwa. E anmenmtan, si ou aste boner, ou kapab benefisye pri pli bon marse. Rezidan pou osi kapab aste bann tiket avyon lo dernyen moman ant Mahé ek Praslin pour vwayaze menm zour. I osi annan pri tiket pour bann dimoun aze 63 an montan ki pou 412 roupi. An se moman, Air Seychelles i annan senk avyon Twin Otter ki servi pour fer sa bann vol. Touzour lo Air Seychelles, manm cabin crew Air Seychelles ki parmi bann ki sa lakonpannyen in idantifye pour fer aret travay, pe aprezan ganny plis konpansasyon konpare avek laranzman orizinal. Avan, zot ti'n ganny ofer 5 mwan saler de baz e 3 mwan allowance ki zot gannyen letan zot pe travay lo avyon. Aprezan, zot pou ganny 6 mwan saler de baz e 6 mwan sa allowance. Zot pe osi ganny lezot benefis, tel ki konpansasyon pour tan servis e peye pour lakantite konze ki zot ti annan. Sa benefis an plis ki zot in gannyen i vin apre ki sa group travayer ansanm avek zot linyon ti'n demann Minister responsab pour lanplwa pour negosye avek Air Seychelles pour zot kapab ganny plis konpansasyon. Sa group travayer ti dir ki sa larzan an plis i ava ed zot pour finans formasyon ki zot annan plan fer kot Lenstiti Guy Morel pour zot kapab konmans en nouvo karyer. Le 9 a le 13 Zilyet sa lannen i dat ki'n ganny mete pour komite ki pe fer revizyon lo Kod Sivil, komite ki diskit prozedlwa dan Lasanble Nasyonal, ansanm ek Vis Prezidan pou zwenn. Sa rankont i kot zot pou fer bann rekomandasyon e diskit bann lamannman lo Kod Sivil. Sa dat in ganny swazir apremidi ler sa group ti zwenn kot Lasanble Nasyonal. Byento, gouvernman pou prezant ek Lasanble Nasyonal bann lamannman dan Kod Sivil. E normalman, avan okenn prozedlwa i ganny prezante dan Lasanble Nasyonal, komite ki diskit prozedlwa dan Lasanble Nasyonal i zwenn, diskit lo sa bann prozedlwa e fer bann rekomandasyon. Menm prosedir pou alor ganny fer ek Kod Sivil. I en gro lalwa, 2200 lartik, li menm li pli gran lalwa, bokou pli gran ki Konstitisyon, li menm li pli gran lalwa ki nou annan isi. Alor, nou pe esey regarde kan nou pou kapab fer sa, e fer sir ki tou dimoun i on board, akoz pou annan serten provizyon ase radikal ki pou merit en deba ase aprofondi. Pou kapab trouv en dat e ganny plis lenformasyon lo bann lamannman dan Kod Sivil, komite ki pe fer revizyon lo Kod Sivil in zwenn apremidi ek komite ki diskit prozedlwa dan Lasanble Nasyonal ansanm ek Vis Prezidan Larepiblik, Speaker ek Depite Speaker Lasanble Nasyonal ek le de dirizan parti politik ti osi asiste sa rankont. Our challenge, however, is the number of legislation in the pipeline at AG's office. It's a balancing act. It is taking the priority of priorities. Many legislation needs to be addressed. But I can tell you that with AG, we can work to have it addressed at Cabinet on the 20th of June. Because we don't need drafting here. It's just a summary of the reports that we've had throughout the consultations. Spell it out and then get government's go ahead and then have it printed. I suppose, a long journey for the Civil Code Committee. We started in 2012, actually, were the first meetings, and some of the members have passed away who were on the committee. So this is the fruit of our work. Chairman komite ki diskit prozedlwa dan Lasanble Nasyonal, Bernard Georges, i dir ki neseser pou fer en rankont parey pou anpese ki bann diskisyon lo Kod Sivil i pran tro bokou letan. Nou pou fer menm zafer avek Civil Code, sof ki sa fwa si pa pou annan gran problenm akoz enn de nou menm nou ki'n ede pou drafte li. Alor nou konnen ki travay in plizoumwen ganny fer. Me nou pou bezwen fer en meeting Bills Committee pou nou prepar en rapor e pou met devan Lasanble, pou highlight bann pwen ki nou anvi ki Lasanble i focus lo la, bann pwen ki vreman kontansye, pou ki olye ki zot bezwen lir tou sa Bill, zot kapab al zis lo sa bann pwen ki pli enportan. Sa group pou zwenn mwan prosen pou fer bann diskisyon lo bann lamannman dan Kod Sivil. I pou aprezan pli fasil pou bann travayer ladwann detekte bann fo prodwi ki antre dan pei. Sa i vin la ki Konsey Minis in aprouv gid e prosedir ki zofisye ladwann pou servi pou zot kapab detekte si en prodwi ki pe rantre dan pei i sa vre mark ki pe dir i ete oubyen non. Zot ti aprouv sa dan zot rankont semenn pase. Lenportasyon isi Sesel i ganny gouvernen anba regilasyon ladwann lo proteksyon propriyete entelektyel. Sa i en lalwa ki date 2014. I deza annan provizyon dan sa lalwa kot ladwann i kapab sispann en lenportasyon an term si ladwann i sispekte ki en prodwi i fo. Sa lalwa i aplik selman pour bann prodwi oubyen mark ki'n anrezistre Sesel par son met oubyen en reprezantan son met. Avek marse lib e globalizasyon komers, en kantite biznes isi Sesel i enport prodwi dan diferan pei atraver lemonn. Lamazorite letan, sa bann prodwi i bann ki vre e avek bann vre mark. Me souvandfwa zot enport bann prodwi ki fo, parfwa san ki zot realize. Kekfwa pour nou pa lo okenn prodwi spesifik, me annou regard Nike. Kekfwa parey si en dimoun i fer vini en soulye Nike, me son tik i vir lot fason. Savedir i en imitasyon, en very close imitasyon to son orizinal. E sa i pou ganny deemed as en prodwi counterfeit. Oubyen en CD ki pa orizinal, sa osi i kapab tonm konman enn sa bann prodwi ki ganny kouver anba sa lalwa. So, mwan parey mon dir, fodre ki sa prodwi oubyen sa mark in ganny anrezistre Sesel e sa lenportasyon pe ganny fer vini pour komers. I pa pou kouver lenportasyon personnel. Msye Hassan i fer remarke ki i pa fasil pour rekonnet bann prodwi ki fo. E se pour sa rezon ki zot in fer en gid e prosedir ki bann zofisye ladwann pou kapab swiv, pour zot kapab detekte si en prodwi ki pe rantre dan pei i sa vre mark ki i dir i ete oubyen non. Sa gid i montre bann pa ki en zofisye ladwann i kapab swiv ler i annan soupsyon ki en prodwi fo pe antre dan pei. I mars de fason, swa sa dimoun ki own sa brand oubyen sa reprezantan, i kapab apros Customs pour enformen ki i krwar sa lenportasyon ki pe vini i counterfeit, e zot bezwen soumet bann proof pour montre ki sa wi counterfeit, enkli zot sertifika pour zot ki montre zot annan right lo sa prodwi. Apre ki Customs in ganny bann lenformasyon, i bezwen verifye son authenticity. E from la, Komisyoner Customs, li, i pou pran desizyon si pou sispann oubyen pa pou sispann clearance sa prodwi. Apre ki en prodwi in ganny dekouver ki fo, i annan osi prosedir pour dispoz li. Disposal, li mars en pti pe diferaman ki en normal disposal anba Customs, akoz sa prodwi pa ganny drwa ganny oksyonnen. I bezwen ganny swa detri oubyen ganny re-eksporte. Akoz si ou pe oksyon li, savedir ou pe still les sa prodwi antre lo market e ou pe still afekte drwa sa dimoun ki own sa brand. Avek bann prodwi fo ki antre dan pei, konsonmater pa pe ganny valer pour sa larzan ki zot in peye an term kalite sa prodwi. E swivan laprouvasyon Konsey Minis lo sa gid, Ladwann pou pli kapab enplimant sa lalwa dan en fason pli efektiv e i ava kapab annan en amelyorasyon dan deteksyon e bann aksyon ki ganny pran kont bann prodwi fo ki antre dan pei. En zonm 52 an in ganny trouve mor ozordi bomaten kot sa garaz ki pros kot ansyen supermarket STC anvil. Dapre lapolis, sa zonm ki ti abitye fer pti louvraz kot sa garaz ti ankor kapab koze letan dimoun ti vwar li ater, me i ti mor avan ki lanbilans ti arive. Lapolis i azoute ki pour le moman napa okenn lendikasyon ki in annan kek aksyon malisye ki'n kapab koz lanmor sa zonm. Plis ki trwa kar dizef zwazo ki'n arive ozordi dan premye kargezon in fini vann. Sa bann dizef zwazo i pe delivre par Lakonpannyen Devlopman Zil, IDC, e i sorti Deneuve. Sa premye delivrezon ti pour bann marsan e piblik ki'n plas zot komann premye. Apre 2 an, piblik Seselwa pe ankor enn fwa kapab apresye dizef zwazo ki ganny konsidere konman en delikates la ki sezon in ouver. Sete bato Enterprise 2 pour Lakonpannyen Devlopman Zil, IDC, ki'n anmenn sa bann dizef sorti Deneuve. E sa ti ariv isi ver 9 er bomaten. A sa moman, ti annan en kantite dimoun ki ti'n fini met laliny kot biro IDC Nouvo Port, menm si ti annan en pti pe lapli. Bomaten, ti annan en bon pe dimoun ki ti pe fer laliny deor. Sa rezon prensipal pour sa, se akoz nou ti ganny en pti retar avek bato. Bato in pran en pti pe plis letan pour ariv Mahé, e ti annan en pti pe fristrasyon deor parmi dimoun. Be once ki bato in arive, in koste, dizef in konmans distribye, mon krwar in al ase byen. Kan ou vwar, by the time ki in ariv dan 1 er koumsa, napa preski dimoun, enn ant alafwa koumsa ki'n vini. An zeneral, in deroul ase byen pour nou enteryerman. An tou, ti annan 1283 pti kes ki annan trwa tray e 333 gro kes ki annan sis tray ki ti pe vann avek bann marsan e manm piblik ki ti'n plas zot komann premye. En pe letan apre 4 er apremidi, ti napa gran soz ki ti reste, kot plis ki trwa kar ti'n fini vann. Ti napa okenn laliny kot bann marsan e endividyel ti pe vini detanzantan pour vin kolekte zot dizef. Demann ki nou'n gannyen pour dizef zwazo i bokou plis ki sa ki nou, nou pe prevwar pour supply pour sa sezon. E alor, sa ki nou'n fer, nou'n bezwen konmans koup en pti pe lo lakantite dizef ki nou distribye dek o komansman, akoz i kapab arive ki i pou napa lakantite pour nou kapab donn otan dimoun posib. Savedir ki nou'n fer la, tou bann marsan ki'n vini, ti annan apepre 50 zot parey mon pe dir ou, zot in ganny sakenn 10 kes pour zot al vann dan distrik. E bann endividi ki'n vini, zot, zot pe ganny lekivalan en gro kes sakenn. Savedir swa en gro kes oubyen de pti kes ki vin, ki tonm menm kantite dizef parey. Sa i normal pour marsan fer zot profi lo la, be selman nou, lo kote IDC, nou pa kapab al dikte avek marsan konbyen zot, zot pou vann. Nou, par kont, nou pou vann en gro kes 900 roupi avek en pti kes 475, me selman se a bann marsan pour determin pri. Malerezman, nou, konman IDC, nou pa kapab antre ladan. IDC pou pli tar fer ankor de delivrezon dizef zwazo apartir milye sa mwan e osi pandan klotir sezon boner an Zilyet. De Seselwa in ariv kot baz kot bann dimoun i kanpe pour plizyer semenn avan ki zot esey mont sa pli o montanny dan lemonn, e sa se Mount Everest. Norman De Silva e son fiy Cheyenne ti arive fer sa yer. Sa kan i 5364 met par lao sirfas lanmer. Dapre rekord, sa i selman dezyenm fwa ki Seselwa i ariv sa oter. Mount Everest i 8848 met par lao sirfas lanmer, e ziska prezan, sa lannen, trwa dimoun in mor dan zot zefor pour ariv lo latet Mount Everest. Norman e Cheyenne pa pe al pli o ki zot in arive, zot deza pe retourn anba. Parey nou'n anonse pli boner dan bilten, nou pou aprezan swiv en reportaz detaye vizit Prezidan Faure e bann aktivite ki'n annan alokazyon Lafet Zanfan ozordi. E zisteman, Prezidan Danny Faure in rann vizit ozordi diferan lekol Leta kot in ganny sans enterakte avek bann zanfan. I ti osi vizit lofis Konsey Nasyonal pour Zanfan, NCC, ki anler Bel Eau. Nou lekip ti pas dan de lezot lekol primer, osi byen ki Lopital Sesel, pour get en pe lanbyans pour sa lazournen. Lekol primer Bel Eau ti premye lekol kot Prezidan Danny Faure ti vizite. Ti annan en rasanbleman spesyal zisteman pour akey Prezidan Faure e osi selebre Lazournen bann Zanfan. Fodre ki sak zanfan i annan lanmour pour son lekor e lezot, ti mesaz kle ki Prezidan Faure ti pas avek bann zanfan. Fodre annan lanmour. Fodre annan lanmour. Fodre nou kontan nou bann zanfan. Fodre nou annan sa lanmour e sa lakontantman pour nou bann zanfan. Mon dir mersi bann paran ki pran zot responsabilite pour senm lanmour, pour konble dan leker nou bann zanfan sa lanmour. Pandan sa rasanbleman, Fon pour bann Zanfan an kolaborasyon avek Lofis Prezidan ti prezant sa lekol avek en printer. Vwala. Lot lekol ki Prezidan Faure in vizite ti lekol Eksepsyonnel. La osi, ti annan en rasanbleman spesyal. Ti annan en donasyon cooker pour sa lekol ki Lofis Prezidan ansanm avek Fon pour bann Zanfan in donnen, swivan demann sa lekol. Bon apremidi, bann zanfan. Lo apremidi, Prezidan Faure ti osi vizit lofis Konsey Nasyonal pour bann Zanfan, baze Bel Eau. Prezidan ti felisit bann travayer pour zot lalit pour defann drwa bann zanfan. You are here because you believe in the interests of our children. And you are the guardian of that. You are the first one. You are the frontliners. So at the end of the day, it's not the salary, even though salary is important, but your work, what you stand for, the principles that you believe in, the values that you represent. This institution, this council is a very important council. Nou lekip ti osi pas kot de lekol pour get en pe lanbyans lazournen. Kot lekol Anse Aux Pins, bann etidyan lakres in ganny zot premye zarden zanfan. Se ti direktris lekol primer Anse Aux Pins, Kathleen Samson, ki ti ofisyelman ouver sa zarden ki pou ganny servi par bann zanfan lakres ek serten zanfan primer. Apre tou sa lannen, nou'n dir pour dir zanfan Anse Aux Pins napa landrwa pour zwe. Dan apremidi, zot tay isi, tay laba, ganny en pe dimal, en ler. La nou'n ganny sa fasilite. Alor, i annan nou sanse sa lannen, oke? Nou adilt, ler nou get sa fasilite, nou pou sirman mazin zis en loportinite pour nou bann zanfan zwe antre zot dan letan rekreasyon. Me non. Sa zarden zanfan, sa playground, i pou anmenn en kantite benefis pour nou bann pti zanfan. I pou devlop zot abilite pour zot grenpe, pour zot sote, pour zot taye. E sa, i form parti zot devlopman ler zot sa laz. Ti osi annan donasyon liv zistwar ek detrwa triko par manm Lasanble sa distrik, Clifford Andre. Mon ti a kontan fer prezantasyon liv. Apre, nou pou annan en prezantasyon bann pti triko pour zot osi al taye le 18 sa. Le 18 zen prezan, mentnan ki fer. Alors, nou'n deside pour nou osi donn zot sa bann pti triko pour zot al reprezant Anse Aux Pins, fer Anse Aux Pins fyer. Oke? Mersi bokou. Lot donasyon ti en masin lave osi byen ki larzan par de paran sa lekol. Tou kou mon pas kot lekol, msye ti, mon pe rod kwa ki msye anvi. So, alafen, mon konnen kwa ki ti anvi, ti anvi washing machine. Apre, i ti dir mwan pour al rod de trwa tapi. So, ozordi mon fer mon dream, ti depi lannen pase. So, mon ti dir mon pou fer sa ozordi. So, with all my heart, I love you people. Apre rasanbleman, bann etidyan ti al dan zot laklas pour konmans zot pti parti. Kot lekol primer Au Cap, se ti bann ansenyan ki ti pe anim rasanbleman. Sa lekol li, in organiz en sel aktivite pour tou son bann etidyan. Ti annan kat pti restoran avek bann pla prepare kot lekol menm, e la, tou etidyan sa lekol ti zwenn pour en dezennen. Lo apremidi, nou lekip ti osi pas kot ward bann zanfan lopital Sesel. Zot osi, menm dan lopital, zot in kapab selebre lafet zanfan. Sa ward ti'n byen dekore par lakonpannyen Sky Chef, ki ti'n osi organiz en dezennen pli boner dan lazournen pour sa bann zanfan. E ver 3 zer, se ti lakonpannyen Cat Cocos ki ti pe egey bann zanfan. La osi, ti annan donasyon ek kado pour bann zanfan. Pour ou ki'n swiv bilten, nou dir ou mersi. Ziska laprosenn fwa. Bonswar.